Tapos yung ganun na guys. Nakakaroon gini sa kwan guys. Manisty guys. Nagsundo ko ni ate guys. So puting ulan rin guys. Puting ulan. Dako nga motor na lang akong gidala guys. Kaya itong gamay mabasa ta guys. Galing dako akong gidala guys. Kaya hindi ta mabasa guys. Kung kayong kalangitan guys. Puting ulan. Sabing ulan guys. So kayo guys. Punta diri sa Ima Este. Nagsundo ko ni ate. Sabing ulan po yun. Sabing ulan guys. Okay guys, bye bye guys. Ito namin guys.